June 15 te Longleng laga Pongching bosti te mas laga sobji kha piche te 40 manu opor acute gastroenteritis hoi kena hospitalize hoi ja nimite mas laga sample khan test kuribole pathaishe. Aru Tuesday te jani paishe manu khan bimar hua toh mas karne nahoi. DC Longleng pra janaishe State Public Health Laboratory aro PHED pra investigation aro analysis kuria piche te khobor kurishe ki mas contaminate thaka suspect kura toh manu bimar hua laga karan nohoi. Mas laga sample te eku harmful contaminants thakia nai aro Pongching area laga dukan khan te mas bika khan logote eku relation nai kuishe. DC etu investigation results sob bhal para analyze kura piche te Longleng town te mas laga dukan sob aro khulibole order dishe, kintu bikri kuria manu aro residents khan ke sapha rakhia laga adat chulabi koi na janaishe. State Public Health Laboratory Nagaland Kohima aro CMO Longleng laga report hisab te food contamination hua toh kha loa kuria te sapha na thakile karne hoishe aro E. coli, Staphylococcus aureus bacteria thakia bi jani paishe.